Mabok, dia mabok. Mana bos? Alhamdulillah. Lanjut. Lanjut. Mantap. Kita mulai menginjak hutan yang kedua. Tadi perbatasannya ini lebih tajam lagi tanjakannya. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aduh. Ada yang di sana. Sekarang berasa ya? Naiknya. Nah, ini mas, kan kelihatan. Aduh. Mabok. Kameramen mabok. Aduh. Semangat, semangat. Ada gua. Ada lah. Noh, nyotingnya kayak gitu sini. Kalau nyoting lu. Sambil ngap-ngapan lu nyoting. Gimana mau ini? Adik mabuk udah deh. Nah, udah bagian tepar. Udah pada jauh bosku.